Simplicity in my grind, writing letter with David and Chase. I throw 3 points in the game, I am back to play. The same as before, maximum score. The same recipe and all hip hop. My producer attentive to the sound that instrumento. Rap conversation, musical notes, un buon pensamento. Estrategia no ataque como LeBron. Que lo claro nunca paro ningún fallo. Working beat con meu bro. É o momento de levar o sample cara arriba. Sonando de novo, mirada ideal, jogada de alero. Escribiendo con sentimiento, danza al instrumento. Es el que reventa en este momento. Aplicando day up day, como un Atlanta play. Make rhymes in my head. Has me like llama. Other day, tiro music, families play back. Old school, I'm making new school. Great sound, 3-point shoot. At the base, dribbling de base. Sonido que encaixa nas voces que podes escutar. Hoxe estou con David 6 a 94 BPM. Entretenido, buscando o sonido meigo.